Victor Hugo, L'art d'être grand-père. À Guernesey. Solitude, silence. Oh, le désert me tente. L'âme s'apaise, là, sévèrement contente. Là, dont ne sait quelle ombre, on se sent l'éclaireur. Je vais dans les forêts chercher la vague horreur. La sauvage épaisseur des branches me procure une sorte de joie et d'épouvante obscure. Et j'y trouve un oubli presque égal au tombeau. Mais je ne m'éteins pas. On peut rester flambeau dans l'ombre et sous le ciel, sous la crypte sacrée, seul, frissonner au vent profond de l'empyrée. Rien n'est diminué dans l'homme pour avoir jeté la sonde au fond ténébreux du devoir. Qui voit de haut voit bien, qui voit de loin voit juste. La conscience sait qu'une croissance auguste est possible pour elle et va sur les hauts lieux rayonner et grandir, loin du monde oublieux. Donc je vais au désert, mais sans quitter le monde. Parce qu'un songeur vient dans la forêt profonde ou sur l'escarpement des falaises s'asseoir tranquille, et méditant l'immensité du soir, il ne s'isole point de la terre où nous sommes. Ne sentez-vous donc pas qu'ayant vu beaucoup d'hommes, on a besoin de fuir sous les arbres épais, et que toutes les soifs de vérité, de paix, d'équité, de raison et de lumière augmentent au fond d'une âme, après tant de choses qui mentent? Mes frères ont toujours tout mon cœur. Et lointain mais présent, je regarde et juge le destin. Je tiens pour compléter l'âme humaine ébauchée l'urne de la pitié sur les peuples penchés. Je la vide sans cesse et je l'emplis toujours. Mais je prends pour abri l'ombre des grands bois sourds. Oh, j'ai vu de si près les foules misérables, les cris, les chocs, l'affront aux têtes vénérables, tant de tâches grandies par les troubles civils, des juges qu'on eût dû juger, des prêtres vils servant et souillant Dieu, prêchant pour, prouvant contre. J'ai tant vu la laideur que notre beauté montre, dans notre bien le mal, dans notre vrai le faux, et le néant passant sous nos arcs triomphaux. J'ai tant vu ce qui mord, ce qui fuit, ce qui ploie, que, vieux, faible et vaincu, j'ai désormais pour joie de rêver immobile en quelque sombre lieu. Là, saignant, je médite. Et lors même qu'un Dieu m'offrirait pour rentrer dans les villes la gloire, la jeunesse, l'amour, la force, la victoire, je trouve bon d'avoir un trou dans les forêts, car je ne sais pas trop si je consentirais. Qu'est-ce que cette terre? Une tempête d'âme dans cette ombre où, nochés errants, nous n'abordâmes jamais qu'à des écueils, les prenant pour départ. Dans l'orage, des cris, des désirs, des transports, des amours, des douleurs, des vœux, tas de nuées, dans les fuyants baisers de ces prostituées que nous nommons fortune, ambition, succès. Devant Job, qui souffrant dit « Qu'est-ce que je sais ?» et Pascal, qui tremblant dit « Qu'est-ce que je pense ?» Dans cette monstrueuse et féroce dépense des papes, de César, de rois, que fait Satan, en présence du sort tournant son cabestan, par qui toujours, de là l'effroi des philosophes, sortent des mêmes flots les mêmes catastrophes. Dans ce néant qui mord, dans ce chaos qui ment, ce que l'homme finit par voir distinctement, c'est par-dessus nos deuils, nos chutes, nos descentes, la souveraineté des choses innocentes. Étant donné le cœur humain, l'esprit humain, notre hier ténébreux, notre obscur lendemain, toutes les guerres, tous les chocs, toutes les haines, notre progrès coupé d'un traitement de chaîne, partout quelques remords, même chez les meilleurs, et par les vents soufflants du fond des cieux en pleurs, la foule des vivants sans fin bouleversée. Certes,
Il est salutaire et bon pour la pensée, sous l'entrecroisement de tant de noirs rameaux, de contempler parfois, à travers tous nos maux qui sont entre le ciel et nous comme des voiles, une profonde paix toute faite d'étoiles. C'est à cela que Dieu songeait quand il a mis les poètes auprès des berceaux endormis. Jeanne fait son entrée. Jeanne parle. Elle dit des choses qu'elle ignore. Elle envoie à la mer qui gronde, au bois sonore, à la nuée, aux fleurs, aux nids, au firmament, à l'immense nature, un doux gazouillement, tout un discours profond peut-être, qu'elle achève par un sourire, où flotte une âme, où tremble un rêve, murmure indistinct, vague, obscur, confus, brouillé. Dieu, le bon vieux grand-père, écoute émerveillé. Victor cède Victus. Je suis dans notre temps de chocs et de fureurs, belluaire, et j'ai fait la guerre aux empereurs. J'ai combattu la foule immonde des Sodomes, des millions de flots et des millions d'hommes ont rugi contre moi sans me faire céder. Tout le gouffre est venu m'attaquer et gronder, et j'ai livré bataille aux vagues écumantes. Et sous l'énorme assaut de l'ombre et des tourmentes, je n'ai pas plus courbé la tête qu'un écueil. Je ne suis pas de ceux qu'effraie un ciel en deuil, et qui, n'osant sonder les Styx et les Avernes, tremblent devant la bouche obscure des cavernes. Quand les tyrans lançaient sur nous du haut des airs leur noir tonnerre, ayant des crimes pour éclairs, j'ai jeté mon ver sombre à ces passants sinistres. J'ai traîné tous les rois avec tous leurs ministres, tous les faux dieux avec tous les principes faux, tous les trônes liés à tous les échafauds, l'erreur, le glaive infâme et le spectre sublime. J'ai traîné tout cela pêle-mêle à l'abîme. J'ai devant les Césars, les princes, les géants de la force debout sur l'amas des néants, devant tous ceux que l'homme adore, exècre, encense, devant les Jupiters de la toute-puissance, été 40 ans fier, indompté, triomphant, et me voilà vaincu par un petit enfant. L'autre. Viens, mon Georges. Ah, les fils de nos fils nous enchantent. Ce sont de jeunes voix matinales qui chantent. Ils sont, dans nos logis lugubres, le retour des roses du printemps, de la vie et du jour. Leur rire nous attire une larme aux paupières, et de notre vieux seuil fait tressaillir les pierres. De la tombe entr'ouverte et des ans lourds et froids, leur regard radieux dissipe les effrois. Ils ramènent notre âme aux premières années. Ils font rouvrir en nous toutes nos fleurs fanées. Nous nous retrouvons doux, naïfs, heureux de rien. Le cœur serein s'emplit d'un vague aérien. Et les voyants, on croit se voir soi-même éclore. Oui, devenir aïeul, c'est rentrer dans l'aurore. Le vieillard gai se mêle aux marmots triomphants. Nous nous rapetissons dans les petits-enfants. Et calmés, nous voyons s'envoler dans les branches notre âme sombre avec toutes ces âmes blanches. Georges et Jeanne. Moi, qu'un petit enfant rend tout à fait stupide, j'en ai deux, Georges et Jeanne. Et je prends l'un pour guide et l'autre pour lumière, et j'accours à leur voix. Vu que Georges a 2 ans et que Jeanne a 10 mois. Leurs essais d'exister sont divinement gauches. On croit, dans leurs paroles, où tremblent des ébauches, voir un reste de ciel qui se dissipe et fuit. Et moi qui suis le soir, et moi qui suis la nuit, moi dont le destin pâle et froid se décolore, j'ai l'attendrissement de dire « ils sont l'aurore ». Leur dialogue obscur m'ouvre des horizons. Ils s'entendent entre eux, se donnent leurs raisons. Jugez comme cela disperse mes pensées. En moi, désir, projet, les choses insensées, les choses sages, tout.
à leur tendre lueur tombe, et je ne suis plus qu'un bonhomme rêveur. Je ne sens plus la trouble et secrète secousse du mal qui nous attire et du sort qui nous pousse. Les enfants chancelants sont nos meilleurs appuis. Je les regarde, et puis je les écoute, et puis je suis bon. Et mon cœur s'apaise en leur présence. J'accepte les conseils sacrés de l'innocence. Je fus toute ma vie ainsi. Je n'ai jamais rien connu, dans les deuils comme sur les sommets, de plus doux que l'oubli qui nous envahit l'âme, devant les êtres purs d'où monte une humble flamme. Je contemple, en nos temps souvent noirs et ternis, ce point du jour qui sort des berceaux et des nids. Le soir, je vais les voir dormir. Sur leur front calme, je distingue ébloui l'ombre que font les palmes, et comme une clarté d'étoiles à son lever, et je me dis, à quoi peuvent-ils donc rêver? Georges songe aux gâteaux, aux beaux jouets étranges, aux chiens, aux coqs, aux chats, et Jeanne pense aux anges. Puis, au réveil, leurs yeux s'ouvrent, pleins de rayons. Ils arrivent, hélas, à l'heure où nous fuyons. Ils jasent, parlent-ils? Oui, comme la fleur parle à la source des bois, comme leur père Charles, enfant, parlait jadis à leur tante Dédé, comme je vous parlais de soleil inondé. Oh, mes frères, au temps où mon père, jeune homme, nous regardait jouer dans la caserne à Rome, à cheval sur sa grande épée, et tout petit. Jeanne, qui, dans les yeux, a le myosotis, et qui, pour saisir l'ombre, entr'ouvrant ses doigts frêles, n'a presque pas de bras, ayant encore des ailes. Jeanne harangue avec des chants où flotte un mot. Georges, beau comme un dieu, qui serait un marmot, ce n'est pas la parole, ô ciel bleu, c'est le verbe. C'est la langue infinie, innocente et superbe. Que soupirent les vents, les forêts et les flots. Les pilotes Jason, Palinure et Typhlos entendaient la sirène avec cette voix douce murmurer l'hymne obscur que l'eau profonde émousse. C'est la musique éparse au fond du mois de mai qui fait que l'un dit « j'aime » et l'autre, hélas, « j'aimais ». C'est le langage vague et lumineux des êtres nouveau-nés que la vie attire à ses fenêtres et qui, devant avril, est perdu, hésitant, bourdonne à la vitre immense du printemps. Ces mots mystérieux que Jeanne dit à Georges, c'est l'idylle du cygne avec le rouge-gorge, ce sont les questions que les abeilles font et que les lys naïfs posent aux moineaux profonds. C'est ce dessous divin de la vaste harmonie, le chuchotement, l'ombre ineffable et bénie, jasant, balbutiant des bruits de vision, et peut-être donnant une explication, car les petits enfants étaient hier encore dans le ciel et savaient ce que la terre ignore. Oh, Jeanne, Georges, voix dont j'ai le cœur saisi. Si les astres chantaient, ils bégaieraient ainsi, leur front tourné vers nous nous éclaire et nous dore. Oh, d'où venez-vous donc, inconnus qu'on adore? Jeanne a l'air étonnée, Georges a les yeux hardis. Il trébuche, encore ivre du paradis. Parfois, je me sens pris d'horreur pour cette terre. Mon verre semble la bouche ouverte d'un cratère. J'ai le farouche chez moi que donne l'ouragan monstrueux au grand arbre. Mon cœur prend feu, je sens tout ce que j'ai de marbre devenir lave en moi. Quoi? Rien de vrai. Le scribe a pour appui leur être, toutes les robes, juges et vierges, femmes et prêtres mentent ou mentiront. Le dogme boit du sang, l'autel bénit le crime, toutes les vérités, groupes tristes et sublimes, ont la rougeur au front. La sinistre lueur des rois est sur nos têtes. Le temple est plein d'enfer, la clarté de nos fêtes obscurcit le ciel bleu. L'âme a le penchement d'un navire qui sombre, et les religions à tâtons ont dans l'ombre pris le démon pour Dieu.
Oh, qui me donnera les paroles terribles? Oh, je déchirerai ces chartes et ces bibles, ces codes, ces Corans. Je pousserai le cri profond des catastrophes, et je vous saisirai, sophistes, dans mes strophes, dans mes ongles tyrans. Ainsi, frémissant, pâle, indigné, je bouillonne. On ne sait quel essaim d'aigle noir tourbillonne dans mon ciel embrasé. Deuil, guerre, une Numénide, et mon âme est éclose. Quoi? Le mal est partout? Je regarde une rose, et je suis apaisé. Laetitia Rerum. Tout est pris d'un frisson subit. L'hiver s'enfuit et se dérobe. L'année ôte son vieil habit, la terre met sa belle robe. Tout est nouveau, tout est debout. L'adolescence est dans les plaines, la beauté du diable partout rayonne et se mire aux fontaines. L'arbre est coquet. Parmi les fleurs, c'est à qui sera la plus belle. Toutes étalent leur couleur et les plus laides ont du zèle. Le bouquet jaillit du rocher. L'un baise les feuilles légères, juin rit de voir s'endimancher le petit peuple des fougères. C'est une fête en vérité, fête où vient le chardon se rustre. Dans le grand palais de l'été, les astres allument le lustre. On fait les foins, bientôt les blés. Le faucheur dort sous la cépée, et tous les souffles sont mêlés d'une senteur d'herbe coupée. Qui chante là? Le rossignol. Les chrysalides sont partis, le ver de terre a pris son vol et jeté le froc aux orties. L'aragne sur l'eau fait des ronds. Ô ciel bleu, l'ombre est sous la treille, le jonc tremble et les moucherons viennent vous parler à l'oreille. On voit rôder l'abeille à jeun, la guêpe court, le frelon guette. À tous ces buveurs de parfum, le printemps ouvre sa guinguette. Le bourdon, aux excès enclin, entre en chiffonnant sa chemise. Un œillet est un verre plein, un lys est une nappe mise. La mouche boit le vermillon, et l'or dans les fleurs demi-closes, et l'ivrogne, et le papillon, et les cabarets sont les roses. De joie et d'extase on s'emplit, l'ivresse c'est la délivrance. Sur aucune fleur on ne lit « société de tempérance ». Le faste providentiel partout brille, éclate et s'épanche, et l'unique livre le ciel, et par l'aube dorée surtranche. Enfants, dans vos yeux éclatants, je crois voir l'empyrée éclore. Vous riez comme le printemps, et vous pleurez comme l'aurore. Je prendrai par la main les deux petits enfants. J'aime les bois où sont les chevreuils et les faons, où le cerf tacheté suivent les biches blanches et se dresse dans l'ombre effrayée par les branches, car les fauves sont pleins d'une telle vapeur que le frais tremblement des feuilles leur fait peur. Les arbres ont cela de profond qu'ils vous montrent que l'Éden seul est vrai, et que les cœurs s'y rencontrent, et que, hors les amours et les nids, tout est vain. Théocrite, souvent, dans le hallier divin, crut entendre marcher doucement la Ménade. C'est là que je ferai ma lente promenade, avec les deux marmots. J'entendrai tour à tour ce que Georges conseille à Jeanne, doux amour, et ce que Jeanne enseigne à Georges. En patriarche que mènent les enfants, je réglerai ma marche sur le temps que prendront leurs jeux et leurs repas, et sur la petitesse aimable de leurs pas, ils cueilleront des fleurs, ils mangeront des mûres. Oh, vaste apaisement des forêts, oh, murmure. Avril vient calmer tout, venant tout embaumer. Je n'ai point d'autre affaire ici-bas que d'aimer. Printemps, tout rayonne, tout luit, tout aime, tout est doux. Les oiseaux semblent d'air et de lumière fous.
l'âme dans l'infini croit voir un grand sourire. À quoi bon exiler, roi, à quoi bon proscrire? Proscrivez-vous l'été, mais exilez-vous les fleurs? Pouvez-vous empêcher les souffles, les chaleurs, les clartés d'être là, sans joug, sans fin, sans nombre, et de me faire fête à moi banni dans l'ombre? Pouvez-vous m'amoindrir les grands flots haletants, l'océan, la joyeuse écume, le printemps, jetant les parfums comme un prodigue en démence, et m'ôter un rayon de ce soleil immense? Non, et je vous pardonne. Allez, trônez, vivez, et tâchez d'être roi longtemps si vous pouvez. Moi, pendant ce temps-là, je maraude et je cueille comme vous un empire, un brin de chèvrefeuille, et je l'emporte, ayant pour conquête une fleur. Quand au-dessus de moi, dans l'arbre, un querelleur, un mâle, cherche noise à sa douce femelle. Ce n'est pas mon affaire, et pourtant je m'en mêle. Je dis « Paix, là-haut, messieurs les oiseaux, dans les bois !» Je les réconcilie avec ma grosse voix. Un peu de peur qu'on fait aux amants les rapproche. Je n'ai point de ruisseau, de torrent, ni de roche. Mon gazon est étroit, et tout près de la mer, mon bassin n'est pas grand, mais il n'est pas amer. Ce coin de terre est humble et me plaît, car l'espace est sur ma tête, et l'astre y brille, et l'aigle y passe, et le vaste boré y plane éperdument. Ce parterre modeste et ce haut firmament sont à moi, ces bouquets, ces feuillages, cette herbe même, et je sens croître en moi l'oubli superbe. Je voudrais bien savoir comment je m'y prendrais pour me souvenir, moi l'hôte de ces forêts, qu'il est quelqu'un là-bas, au loin, sur cette terre, qui s'amuse à proscrire et règne et fait la guerre, puisque je suis là seul devant l'immensité, et puisqu'ayant sur moi le profond ciel d'été, où le vent souffle avec la douceur d'une lyre, j'entends dans le jardin les petits enfants rire. Fenêtres ouvertes, le matin, en dormant. J'entends des voix, lueur à travers ma paupière. Une cloche est en branle à l'église Saint-Pierre. Cris des baigneurs. Plus près, plus loin. Non, par ici. Non, par là. Les oiseaux gazouillent, Jeanne aussi. Georges l'appelle. Chant des coqs. Une truelle racle un toit. Des chevaux passent dans la ruelle. Grincement d'une faux qui coupe le gazon. Choc, rumeur. Des couvreurs marchent sur la maison. Bruit du port, sifflement des machines chauffées, musique militaire arrivant par bouffées, brouhaha sur le quai, voix française. Merci, bonjour, adieu. Sans doute il est tard, car voici que vient tout près de moi chanter mon rouge-gorge. Vacarme de marteau lointain dans une forge, l'eau clapote, on entend haleter un steamer, une mouche entre, souffle immense de la mer. Un manque. Pourquoi donc s'en est-il allé, le doux amour? Ils viennent un moment nous faire un peu de jour, puis partent. Ces enfants, que nous croyons les nôtres, sont à quelqu'un qui n'est pas nous. Mais les deux autres, tu ne les vois donc pas, vieillard? Oui, je les vois. Tous les deux, ils sont deux, et ils pourraient être trois. Voici l'heure d'aller se promener dans l'ombre des grands bois pleins d'oiseaux dont Dieu seul sait le nombre, et qui s'envoleront aussi dans l'inconnu. Il a son chapeau blanc, elle montre un pied nu, tous deux sont côte à côte. On marche à l'aventure, et le ciel brille, et moi je pousse la voiture. Toute la plaine en fleurs a l'air d'un paradis. Le lézard court au pied des vieux saules, tandis qu'au bout des branches vient chanter le rouge-gorge. Mademoiselle Jeanne a 15 mois, et Georges en a 30. Il la garde. Il est l'homme complet. Des filles comme ça font son bonheur. Il est dans l'admiration de ses jolis doigts roses,
leur compare en disant toutes sortes de choses, ses grosses mains à lui qui vont avoir 3 ans, et rit. Il montre Jeanne en route aux paysans. Ah, dame, il marche, lui. Cette mioche se traîne. Et Jeanne rit de voir Georges rire. Une reine sur un trône, c'est là Jeanne dans son panier. Elle est belle, et le chêne en parle au marronnier. Et l'orme la salue et la montre à l'érable, tant sous le ciel profond l'enfance est vénérable. Georges a le sentiment de sa grandeur. Il rit, mais il protège, et Jeanne a foi dans son esprit. Georges surveille avec un air assez farouche cet enfant qui parfois met un doigt dans sa bouche. Les sentiers sont confus, et nous nous embrouillons. Comme tout le bois sombre est plein de papillons, courons, dit Georges. Il veut descendre. Jeanne est gaie. Avec eux, je chancelle. Avec eux, je bégaye. Oh, l'adorable joie, et comme ils sont charmants. Quel hymne auguste au fond de leur gazouillement. Jeanne voudrait avoir tous les oiseaux qui passent. Georges vide un pantin dont les ressorts se cassent et médite. Et tous deux jasent, leurs cris joyeux semblent faire partout dans l'ombre ouvrir des yeux. Georges, tout en mangeant des nèfles et des pommes, m'apporte son jouet. Moi qui connais les hommes mieux que Georges et qui sais les secrets du destin, je raccommode avec un fil son vieux pantin. Mon Georges ne va pas dans l'herbe, elle est trempée, et le vent berce l'arbre et Jeanne sa poupée. On sent Dieu dans ce bois pensif dont la douceur se mêle à la gaieté du frère et de la sœur. Nous obéissons, Jeanne et moi. Georges commande. La nourrice leur chante une chanson normande, de celle qu'on entend le soir sur les chemins. Et Georges bat du pied, et Jeanne bat des mains. Et je m'épanouis à leur divin vacarme. Je ris, mais vous voyez sous mon rire mes larmes. Vieux arbre, n'est-ce pas? Et vous n'avez pas cru que j'oublierai jamais le petit disparu. Jeanne endormie, la sieste. Elle fait au milieu du jour son petit somme, car l'enfant a besoin du rêve plus que l'homme. Cette terre est si laide, alors qu'on vient du ciel. L'enfant cherche à revoir Chérubin, Ariel, ses camarades, Puck, Titania, les fées, et ses mains, quand il dort, sont par Dieu réchauffées. Oh, comme nous serions surpris si nous voyions au fond de ce sommeil sacré plein de rayons, ces paradis ouverts dans l'ombre et ces passages d'étoiles qui font signe aux enfants d'être sages, ces apparitions, ces éblouissements. Donc, à l'heure où les feux du soleil sont calmants, quand toute la nature écoute et se recueille, vers midi, quand les nids se taisent, quand la feuille la plus tremblante oublie un instant de frémir, Jeanne a cette habitude aimable de dormir. Et la mère un moment respire et se repose, car on se lasse même à servir une rose. Ses beaux petits pieds nus dont le pas est peu sûr dorment, et son berceau qu'entoure un vague azur, ainsi qu'une auréole entoure une immortelle, semble un nuage fait avec de la dentelle. On croit, en la voyant dans ce frais berceau-là, voir une lueur rose au fond d'un falbala. On la contemple, on rit, on sent fuir la tristesse, et c'est un astre ayant de plus la petitesse, l'ombre amoureuse d'elle, a l'air de l'adorer. Le vent retient son souffle et n'ose respirer. Soudain, dans l'humble et chaste alcôve maternelle, versant tout le matin qu'elle a dans sa prunelle, elle ouvre la paupière, étend un bras charmant, agite un pied, puis l'autre, et, si divinement, que des fronts dans l'azur se penchent pour l'entendre, elle gazouille. À l'heure de sa voix la plus tendre, couvrant des yeux l'enfant que Dieu fait rayonner, cherchant le plus doux nom qu'elle puisse donner à sa joie, à son ange en fleurs, à sa chimère. « Te voilà réveillée, horreur !» lui dit sa mère.
Dans le jardin, Jeanne et Georges sont là. Le noir ciel orageux devient rose et répand l'aurore sur leurs jeux. Ô beau jour, le printemps près de moi s'empresse, tout verdit, la forêt est une enchanteresse. L'horizon change ainsi qu'un décor d'opéra. Appelez ce doux mois du nom qu'il vous plaira. C'est mai, c'est floréal, c'est l'hyménée auguste de la chose tremblante et de la chose juste, du nid et de l'azur, du brin d'herbe et du ciel. C'est l'heure où tout se sent vaguement éternel. C'est l'éblouissement, c'est l'espoir, c'est l'ivresse. La plante est une femme et mon vers la caresse. C'est grâce au frais glaïeul, grâce au pur liseron, la vengeance que nous poètes nous tirons de cet affreux janvier si laid. C'est la revanche qu'avril contre l'hiver prend avec la pervenche. Courage, avril, courage au mois de mai. Ciel bleu, réchauffe, resplendit, sois beau, bravo, bon Dieu. Ah, jamais la saison ne nous fait banqueroute. L'aube passe en semant des roses sur sa route. Flamme, ombre, tout est plein de ténèbres et Dieu, tout est mystérieux et tout est radieux. Qu'est-ce que la Sion cherche dans les tempêtes? L'amour, l'antre et le nid ayant les mêmes fêtes. Je ne vois pas pourquoi l'homme serait honteux de ce que les lions pensifs ont devant eux, de l'amour, de l'hymen sacré, de toi, nature. Tout cachot aboutit à la même ouverture, la vie, et toute chaîne à travers nos douleurs commence par les reins et finit par les fleurs. C'est pourquoi nous avons d'abord la haine infâme, la guerre, les tourments, les fléaux, puis la femme, la nuit n'ayant pour but que d'amener le jour. Dieu n'a fait l'univers que pour faire l'amour. Toujours comme un poète aime, comme les sages, non pas deux vérités et non pas deux visages. J'ai laissé la beauté fière et suprême attrait, vaincre et faire de moi tout ce qu'elle voudrait. Je n'ai pas plus caché devant la femme nue mes transports que devant l'étoile sous la nuit et devant la blancheur du cygne sur les eaux. Car dans l'azur sans fond, les plus profonds oiseaux chantent le même chant, et ce chant, c'est la vie. Sois puissant, je te plains, sois aimé, je t'envie.